Pini ke Thangthang niphai 16. Bang ahom barok mate Hindu adhorom mirjangthu aram kapathe atum ke Shivratri pusi pu. Bonta ili so Karbi aso vipik pen kardom kardi lake Honghari aso pusi pu. Pirthe keplang pen ethak sining recho pen Hemphu ajakong horang pen monit kasorjon pini arni an itum akai non lapuson kedo along ke Arnam ekanghonlo. Monit pirthe along nangchan nangjartanglo. Kedo kedam elong ehor puke chokchelo. Lason pen Hemphu monit do-an aphan pangrumsi rong kimrang nangpo pu alam thanlo. Hem rit rong rup kimrang et aphi hi-i atum kaita padosojo pusi pu. Lason arjulongsi peng Hemphu ingnam pen nangsunsi monit ahem along arki angden nangchebisi arbung raipo, arphe raipo, so raipo, su raipo, puru nangponpo, phandar nangponpo pu pensi nonpu anta Karbi Honghari ahem ke peng Hemphu aphan hempi kelut atovar along bi nangkok. Bangso peng Hemphu aphan Hindu atum ke Shiva pulo. Honghari atum ke peng Hemphu mate peng atonsi tovar along bilo. Pini arni ke bangso Arnam kethe arnilo. Laso video le itum langdun rong. Kardom. Nangro nangbak nangpachetang, nangro nangbak nangkachele, nang inglong arlo kethir arnam, nang long-e longchong kethir arnam, nang pirthe nangson, nang long-e kethir longchong kethir ason, pirthe ke nang nangpeklar tekang, inda nangpeklar tekang nangji. Pirthe nangpeklarji aphansi nang pirthe nangson vantho nangkachehang. Lasi ne nangso nangran tini jopada joparni nang kiru nang kethai abang chardom chardi nangji iphu iphi aphan. Chardom chardi lonte erai ikomji pu ining thin kechethe kedo mate nangsi ining thin nangkepere tekang. Lun lam temo kuru sarpo sarpi arnam nangtum henlo pangri pangdon juphan kehang arnam. Ho Hemphu, songsar hukum nangpi aphi pirthe nangson, mindar nangson, pirthe nangson along so su nangrai, arbung arphe nangrai, nang henlo nangrai nangkom pangtang aphrangcheng, nang henlo aphrangsi pirthe nangkasorjon kevang aphrangcheng, Hemphu peng do-ari arnam, nang henlo sarthe kathar kangsam arnam. Ho. Lasi pini arni adap nangphan nangcharchung nangcharcha aser banta kove bichon, ser aton, ser lolon, ser horpo horlang kangthe nangphan nangketun nangkedang nangkapanongpi nangkapanampi ahorsi nang serbong-e along nangthaipisi nangpangnilo. Lake uche sirkep tiri sirkep, lake sanglok sangme, nang ser aton along nangbipi nangji pusi nangbipilo. Lasi nangbipi aphi ser lolon rup lolon pen nangphan nangpangni nangpangthirpi aphi bong sakhi horpo horlang hormai horthai nangkapangni horon jutang hirjume ahai nanghangtang aphi lasi keme kechok nangji aphan pusi pini kardom kardi nangchele angthon aron aman peng pen nangron nangbak mate nangron nangchele. Nangtum ke inglong arlok pen kevang arnam, jengtoi jengni kevang, nihang nijang pen kevang, nihang nijang pen nangpangno arnam. Nang sar habe pethe peman, sar habe pethe keplang kephi kangtum arnam Hemphu. Pini nang chardom chardi, nangphan nangchardom nangchardiji pusi bangphutin bangphitin sita nangso nangso hamphang angdang pini hormai horthai banta bohor nangchipidun lapen milur methek nangchipanongdun. Lasi phu kerai kekom kedang rideng arvi ar-e nang dengpon pame, rideng ripak arvi ar-e kholompon pame. Soso kerai arnam, soso chinghon arnam, arbong arphe nangpeklar arnam, horpo horlang kangthir, ketun kedang nangpanong nangpanampi pulo tangte kesung suri keboi suri along an sita nangphan nangpanong nangpanampi horon jutang mihip along tumplang lumbong pen, tam tulihi pen chinglu chingthi-et pen Pangthir-et pen aphi pulote, ketun kedang nangpanong nangpanampi pulote nang keso kachepame kangthur ke nang keprap, mate nang kangsam, mate nang kacherai kanghon kapethe arnam. Hemphu peng duari longri sarthe kathak kangsam. Choningri Hemphu pini arni adap keme. Pini banta bohot kejoi kali, lolon lome kejoi kali, bong sakhi kejoi kali. Saphong kedo arnam mate saphong kethe keplang kephi kangthum arnam. Horpo horlang pen jo pini nangcharlong nangchardi Hemphu, arbung Hemphu hokjir nangji pusi arbung Hemphu volo vosar pen porthimi kibui kangni kapahepchong anghoi alangpong nangchele, mate hormai horthai nangchele, mate bong sakhi nangchele. Lake ser adovan, rup adovan along Hemphu volo vosar pen nangchardom nangchardi, nangchardom nangchardi along nang uche nangthan, tere nangthan ateng pensi volo vosar nangchele. Hemphu sip kethe arni pulo nangte arbung isi, Hemphu arbung isi chelangdunlo pulote lasi e-ok ening keprang, kedo kedam, mate kedo ketha, mate choklem chodam, mate mangling manglo, mate mangme munme, mate lamki lamphong ta Hemphu nang nangrai patheji pusi pini netum arbung arthe isi volo vosar pen nangthok nangjirlo. Lapen nangthok nangjir anghoi alangpong losen along ta me-etlo, lapen anghoi alangpong along ta me-etlo, lapen volo vosar amun akan ta klarchen klardaklo. Nang uche nangthanlo, ser volo rup volo along isi nang arnam kethe, arnam nangtum pirthe, nangtum pirthe kangduk arnam ajuk ahut mo pirthe longle kangtang along sita saphong adhai tekang nang. Lasi Hemphu si kethe ahut pulote ili karkli kaphiju mate aron pen pulote arbung Hemphu vosangtar chelangdun krui nangji. Bangphutin bangphitin sitame Hemphu sip kethe arni pulote arbung isi asangtar ke chelangdun ke akirtang ave. Chelangdunlo pulote ningkan lethak, ningkan lechor sita kleme dame, dome dame, thakme, chokhi chokhan along an sitame, ma chingki chethan along, ma kiru kimang along an sita Hemphu si nangrai pangtangji, Hemphu si nanglang kanghon nangpetheji, nang saphong ibi tekang arnam, saphong nang bitikang pen nangkethan nangkimo ateng pensi pini aphur kimo Hemphu peng duari arnam. Lasi phu pini choningri alamthe, choninglak alamthe, pirthe along ke, mindar along ke, nangso nangsu angdeng bangphutin bangphitin ke nangchinipet mate nangthekpet ave. Kopi arnam kopi arni loma, arnam pule hormai horthai mate horpo horlang, kardom kardi aran pini ta abhokto bhokti ta kejun kechora loma, arnam pu aling aling, pi arnam loma, pirthe along nangchinipet abangphu abangphi ke, bangphutin bangphitin ke chinipet avelang. Lasi so kapachiniji aphan nang uche nangthan tekang alam mo mate alamthe pen pini arni kedap ada. Padap ada pini arni pusi pu nangpo, neli lam kelet opo, neke nangsochot, lam kemo, kemo kethekthe, nangle nening the nangpere tekang non, mate nangle budi sore nangchothan ho. Lasi kardom hirjume ahai nangchohang dun letha. Pirthe adang kerai kekom kelang pangtangji aphan chiklo arni kitur angdeng an. Lake nangso nangsu jati jabor krehini sita nangso si nangso si. Nangtum si chom kuru, thip kuru, thip kuru ranam, theng kuru ranam, nangthip nangtheng chot aso angse. Jati jabor krehini an sita arnam arni ke nang inutvet arideng aripak sita kachodeng kachongni aron aman pengsi nang nangkeprek chot mate manpeng nang nangchepaprek chot ho. Si choningri pini hirjume nanghang dun lethot, haijume nanghang dun lethot. Pirthe angkang, mindar angkang, Ili longri havar hapat atang mate longri klar nangji, mate longpat klar nangji. Emethang longri sarpo, longchap sarpo, thoi hima, joi hima sarpo, thoi kuru, joi kuru, thoi kiri, joi kiri. Emethang alongri, emethang alongpat keme kechok nangji aphan pulote nangtum arnam pharo, arni pharo pensi chingvai chingsai alongri alongpat ili Karbi longri angdeng, chiklo arni ketur angdeng, atok ano, lake nirep nirai nihang nijang, mate ni, lake nirep mate nichi nitur kedo anta nangsongsi. Chiklo arni ketur angdeng an along ke nangso kaprek ave, nangso kaprek ave. Nongpi nonglo te ke bongkroi, lake volo vosa, vopi vome, phakrong phaksang ananta thengpi thengphrang nang ananta nangtumsi achethe ketha mate achethe kepisi kove bikron le cho-e masi rung jengnai ta reng-e rengsa kipi arnam. Hemphu pini choningri aphurkimo kedamtang alunjir pen choningri hirjume ajakong nangchehangji, si keme kechok nangji aphan pirthe somindar adang, pirthe kerai kekom kelang nangji ke nang Hemphu aphrangsi, nangsi, nangsur paphrang, nangsur paphi paphrang ke dolo, ansita karkli kapiju aron pen pini nang ser aton, ser lolon, sanglok sangme pen nang donphu kachingni kacharjap kethir ahemphu kangsa. Soso irai kangthirji aphan hirjume solangdo do-an arat pen hirjume nanghang pini arni pen. Padap adap pen, padap adap pini arni pensi hirjume nanghang. Si Hemphu choningri adap arni kangsam, pirthe angkang, mindar angkang, jati jabor krehini sitame nangphansi hirjume Hemphu aphrangsi nangphansi nangteram nangtiri paphrang. Lasi Hemphu pini choningri alamo mate alamthe netum bamonpo bamonpi nangtumsi nangpu, netum ke longri longpat, longri Hemphu, rek anglong sarpo, rek anglong sarpi, netum ke bongkek bongkok arnam, sakhi hudi arnam, ton beleng hangkrung pen kechenglok, si siro chubak umang arnam. Ser ahorhak, rup ahorhak, hortibu, sining recho pen nang longri pen thoi sining recho, nangtum kuru longri chingdon charjap, banghini arnam, bangkethom arnam, bangphli arnam, bangpho arnam, Karbi kurpho arnam, Karbi kurpho arnam, sankur krehini, nangtum henlo binong bichong, arnam kethe, arni kethe, saporom saputhi, keplang kephi kangthong si longri longpat Hemphu, rek anglong sarpo, rek anglong sarpi. Buti sore nangtum nangkethan, nangkemum, nangkepere ateng pensi nangdim nangklong kevang, kibu karbak nangtum aphan netum cherap chiklo nangso nangso hangthang pen kevang. Lasi volo vosar nangchele, vophong kethom nangthok nangjir pen aphi non nangtum jakong horang nangkipi. Lasi phu Hemphu ili so Karbi aso mate so Karbak aso mate dukjir duksang aso nangtum rideng ripak nangsongcheng ahut aphurkimo atemo pini akemo pini arni pen an ningkan 14 ne nangphan nangchordomlo pho, nangchordilo pho, nang long-e longchong kethir ason, nang long-e longchong arnam pirthe ke nangrai nangkom ke, longri nangpathir longpat nangpathir nangji, mate longri longpat nangpeklardak nangji, netum nangkardom nangkardi abamonpo abamonpi atum anta klarchen klardak pensi netum nangkardom nangkardi, netum aphan ta nangpeklar nangji, nangpeme nangpechok nangji. Lapen ma prasar kakhir ludu pen an nangphan nangkardom abhokto bhokti atum aphan sitame kanghon ahirjume ke nangchoningri tanglo pulote ningri ninglak ke dengvek dengvek nangji. Netum nangkardom nangkardi atum aphan jongsi budi sore nangkethan pen, nangkethan asakhet, nangthan nangmum nangpare pame thekthe pulote pirthe along ke arnam arni nangthek nangchini ke bangphutin bangphitin sita ave. Saru sareng sarhang pen kechenglok, riso ejang pen kechenglok, aklim angphar pen kechenglok. Lasi uche tere nang nangkethan nangkemum nangkepere ateng pen netum longri akengri vangon asopi, Rek Anglong sarpo sarpi, netum Ton, Beleng, Hangkrong, Longlingpo, Hintha, Bongsakhi, netum nangchehang, Katali, Harlung Kengdo, Bongkutimir do, Bongkek Bongkok, Hak Halun, Si Siro Chuba, Rangtik Mitik, Inurok, nangtum chong, nangtum pathali, keja, sera cheng, nangcheng nangchehang. Lasi, hako ahut, nangtum, Saphong kebi tekang ateng pen, Saphong aman teng pen, si pini ke nangpilo nangpajirlo pho, apot choningri, choninglak, mate choningri, alamthe ke lapu henlo, hirjume ahai akangthin, hirjume long nangji, mate hirjume ajakong si nephan nangtekang kangthin ning, Bongsakhi hudi kethir anang. Le, ne lunjir, lamjir, kulun thekji ma, nangtum nangthir nangtheng chot aso. Lasi po pai kehang long, seta, nepo nepai atum ke, nangtum arnam arni alun atemo alam atemo ason ke nangthan pon nangpere pon ke thekthe. Lasi Hemphu pen Duari arnam nang longri sarthe kathar kangsam nang, nang kethe nang keding arni ada. Lasi keme kechok nangji aphan pulo tangte lun lunjir lam lunjir jongsi nang kemo pinangji pulote ne lun thekthedet, kan thekthedet, an sitame nang lun nangpikeng thunon, lam nangpikeng thunon, nang langjoi nangchipinon, nang langbong nangchipinon, lapen lun temo, lam temo, lun timi, lam timi, nangtum alongsi do-et apho, Hemphu pen Duari arnam. Lasi kechokche kelele kethekthe kachinine do-an sita lunjir nangpikeng ponnoi, lamjir nangpikeng ponnon, lapen kelun kechokche kelele kethekthe do-an sita nangtumsi nangpethek nangmung nangpere kethor nangpo pusi hirjume ahai nangchohang. Sera kasim angtong, ruba kasim angtong. Sera siksi, ruba siksi. Sera pongsi, ruba pongsi. Lun chingdi, lam chingdi, lun te-ong, lam te-ong. Lunjir, kanjir, lun kangsam, lam kangsam. Lun kangthir, lam kangthir. Lun charjunon, lam charjunon. Lun thekthe, kan thekthe, an sita nangtum arideng, nangtum aripak, nangtum a-ok, nangtum avi, nangning nangthe, nangchipi nangpo pusi, nangchoningri. Onpo, vang onpo, vang onpo, vang onphe, vang onphe. Te longri arnam pharo arni pharo, Renglong sarpo, Renglong sarpi, nangtum binong arnam bichong arnam, nangtum henlo, binong athe bichong athe, binong athe bichong athe, nangtum henlo, pu longri sarpo, longri sarpi, Hemphu Mukrang arnam pharo. Pini, hu penghu penghu recho arnam. Penghu arnam, tengjon arnam, penghu kethe, penghon kethe, donri chingni, donkam chingni, donri charja, donkam charja. Hemphu, pini choningri hirjume ahai solangdo do-an, solangdo arat do-an aphan, raikom pachetang nangji aphan, lun lunjir pen damtang sengkan, lunjir, ser long-e longchong arnam. Oh, arnam. Hemphu arnam. Hemphu arnam. Hemphi Gangtang sengtang lunjir lunglang. Purkimo Arnam, ohengpo Arnam. Lang kangthir-o thani ha. Wala. Ala bong timi to la. Vangnon. Hengpo Arnam. Choningri Arnam. Hengpo Arnam. Longri sarthe pathan Arnam. Hirjume nanghan, ohempo nangphan. Hengpo Arnam. Choningri Arnam. Hem hem Arnam. Rek anglong longri sarpo Arnam. Penghu pengjang richo Arnam. Vangnon ko. Hala, hala. Hijung ta kahai hala, dhuk ta kayon hai pulang. Arnam po Arnam. Hem hem Arnam. Hengpo Arnam. Saporong keplang, ohempo Arnam. Chardon chardi sermilo sakhi. Choningri Arnam, hempo nangphan. Serlolon kangthir, serkove pela. Serkove Bikram, hormai pela. Tun pangthir pangjang, ohempo nangphan. Hem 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 Arnam. Vangnon hempo, ohempi Arnam. Chordam sermilo hijung penam. Choningri hempo pini adap an. Nangne nangterang hempo nangphan. Sarthe katha hempo nangphan. Tantang lunji lunlam pen an. Rek anglong sarpo, ohempo Arnam. Pirthe nangsorjon, hem sampri vang pen an. Hemkut arnam serpo ho pongbong Chingthang arnam, Chingthang bolong kangjang ko-an. Hem hem arnam, hem arnam. Choningri Hemphu pini pen an. Ser hormai de pangthim pangjang, Karbi dukjing duksang arnam. Serpo ho Chingthang, o Hemphu arnam. Vangnon Hemphu arnam. Pirthe nangsorjon kapephrang dinam. Thesere kungbong maprosat penang. Hemphu si pusi nangkam. Kardom katalon karcho pamra. Nangsun papi kunchi kundang. Servodo vosa pen an. Damtang serlong-e lunji lundang. Oh, ko horjun la ho. Lun nangpalun ra re ho, horjun la ho. To horjun lun. To, jun. Lun kachohang lun non lun. Jun non pini arni Hempi Hongphar la hem thengsong. Lasi hadamtang alun si kachidun. Ha, arnam esong cheng alun lo. Mana? Rai lo sa. Jun ni la ho na pun. Te laso alun jir abang ke, lun nangne lo, te kopi alun jir lo pu neke lun thekthe ho. Hemphu binong bicha, binong arnam, areng anglong sarpo, longri longpat, Hemphu Mukrang arnam. Hemphi de arnam, o vangnon de arnam. Hemphu nangphan chardang chardi, o Hemphu pini. Non longri sarpo pini. Serang hoi avan chini pathe. Hemtun sarpo arnam pini choningri nangdun damji lun pe-ot pensi. Reng anglong longri Hemphu pini. Serlongri kangthim o Hemphu pini. Choningri servolo bosar pensi arbung kimi arbung klarji sengve the doti arbung hiri jintak pen pini. Hemprek pathe, o Hemphu pini. Chornong Kardi Hemphu pini. Seraton Beleng, Sersakhi pensi, Chornong Pangthi, Arnam Pharo, o Hemphu Hemphi. Sirmilur Palong, Anam de pini. Jang Serjang, Hamphang pini. Sirmilur Hichun, methek pensi. Choningri Arnam, Hemphu Arnam, Hem Hem Arnam. Choningri Arnam, de pharo doan. Longri Sarpo, Longchap Sarpo Arnam. Siningri Cho, Songsar Arnam. Ketok por hai. Arnam Kangsam. Joana Brani Kangsam pini arni, arni adap nanglede pini. Sirpo Chingthang choi choi ang. Sirpileng Chingthang Seleng Arnam. Jutang Pesar Risar Arnam. Chingthang Sirnam Sakhi Sirkade pen ang. Chingthang Pinde Jutang Emethang. Sopirthe adap ingmar ponang. Pirthe adap ingmar pangjang. Hem Hem Arnam, Hemphu Arnam, Hemphu Arnam. Ladak la pitun ko kachobo. Choningri Arnam, o Hemphu Arnam. Nihang nijang pen kevang Arnam. Longri Habepi Habe Arnam. Habe kethe Pinpomar Arnam. Rong rup asar pethe pangjang pethe Arnam. Sopirthe mingdang adang rai kona. Chinghon Pangthi de Hemphu Arnam. Vangnon vangnon o Hemphu Arnam. Vangnon vangnon o Hemphu Arnam. Karbi kajutang Chingthang Jutang Longri Arnam. Hemphu Arnam. Demukrang Arnam. Habepi Haren, Habepi kethe Arnam. O vangnon Arnam. Chinghon Karbi Khai Jutang Arnam. Selong e kangti Hemphu pen krang nangrai ko. chetang aphan dunjir dunla ena nangthan choningri Hemphu hem Arnam, Hemphu Arnam. Serbong-e sakhi horpo de Arnam, horpo kangthir, horlang kangthir Arnam. Lun lam lun temo, lun amen Arnam. O Hemphu penghu kenghon Arnam. Ingjuri cho Arnam nangphan. Chardom kangthir nangjang hangphan. Jutang pena. Serpanta serlonon. Serkove bikron pena. Non longri sarpo Arnam, Hemphu longri Arnam kangsam. Choningri Arnam pharo do-an, hem hem Arnam, methang jutang jubade Arnam. O vang. Hello? Hemphu. Ini kan aphi bang Arnam pen pilong yo. O jirjar sa ni angrong siratha. Ne penghu pen andi Arnam bidi so. Rinang thangkang serbang ta. Pen ajakong O jirjar sa ni angrong siratha. Chijin ra jinam umang ne penghu, penghon Arnam chijin rai. Kongri pangtang rasong ra, ni pi klarkang to Karbi longri adang. Anai phi ahorang dung chom thau. O, pithik nang repi ho. Rostima ho. Ani me. Ala pithik nang repi ho. Longri sa. Nang chot nang ya dim lo ni ta. Puna Rehemphu peng Arnam, keso Karbi Arnam. Nangrek anglong Arnam, jutang-i Arnam, keso Karbi Arnam. Papu to thai pon bom mo. Oh, latum hanu to thai pon bom de. Kejutang-i Arnam, so Karbi Arnam, kereng anglong Arnam. Chipini rani irjume nanghang, kechordom te nangthan. O jirjar sa, nangpu peng Arnam bidi so, tekang rai kongpang, tanggi abang. Bamon po nangpu Tekang bamonpi, nangpu tekang ne penghu, pengjom arnam. Meser longji, longchong ne than serpo ho, pipu tekang so pirthe, ne jang hamphang ne rengni, pu nangthom kang usai pang, jarpi chena. O jirjar sa, ni angrong tera tha. Apor asek pen ajang chinogang, thunon pangjang ni jang ham, kangti do-an. Ne jang ham, kangti do-an jeng toi jeng, ni angphang lo paji, borkang do-an ron bak pa, chetang pangjang pachetang, pangting thulang. Non kevangji along hedi, non kevangji along he, non kevangji along, niso niso atum aphan, mama nangkedun, kedamtang keron kebak ta kalilang, aro non nangkedunji atum aphan ta, aro ron bak pachetang thulang tha. Lasi kove pum bikon ipake, kove kejoi kali, bikron kejoi kali. Lake kecho kejun ta, Arnam amen, Rekanglong Sarpo, Rekanglong Sarpi amen chipudet pensi, lake kove chonangji, bikron chonangji. Hem hum, ti hum arat si chonangji. Non apor asek ajang, dim hum kedamji aphan, iphu, penghu penghon recho, lun pen, lam pen, nangthan nangmum nangpere tika. Lapen peningkan asek ajang, mate ningkan kachingthur. Lake iphi, Ma Ganga Devi, Ma Ganga aphan choningri nangji, Ma Ganga Devi henlo, hai imu rechopi lo, hai imu aphan inghun arve, lang hanghe pulote, itum ke junkhruk alang ta long athai ave. Hakor hakir pen kechenglo. Hakor hakir pen. Lang jongsi, me jongsi, Ma Ganga Devi, hai imu ejang jongsi, songsar pen jakong kehang abang ta boron ave, langroi langjeng damde pulote, kejunji alang ke, alang joi, alang bong, alang the, karnap si nangdopo. Tangho, iphu Hemphu, peng duari arnam, ikethan kangde. Tong pare ne ke chok ho. De, yo nangpenghu, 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 chok, chok. To nangso kajong ton sapi ta. Palun sinang, lun timo lam timo pethek pere pon sinang. Te nangso nangso atum aphan, lun lam achai mek, nangpare pon tha. Ne an arni aningkan, nangtum rideng ripak nangkesong cheng aho. Ne lunjir, lun lam ke nangtum, langjoi langbong ate ot nangpi, pen angbong. Nephan langjoi si-it, nephan khamkhe suri pharo do-an sita, nangtum si ne langjoi ne langbong nangkangkhai tekang pen, pini arni Hemphu sit mate peng Hemphu duari longri sarthe Kathar nangsamana, ne nangphan nangkiru nangkethai arni ningkan phli kepleng arni adap lo, langjoi mate langme te-ot nang nangchitikang. Lasi pini lun lam jir lun thek apot, netum bamonpo bamonpi, netum arbung isi arphe isi, lapen neso ne usa, lapen ne chikle ne nangpi korte ingjir, don ra barim, don kimi ra kimi, mate rong rup havar hali, peklardak nai, peklarchen nai, nang longri longpa nangcherai, nang longri nangcharjap thip, longpa nangcharjap thip, Hemphu Mukrang Arnam pharo pen an, si pirthe keklar, mindar keklar pon nangji aphan, nangso nangso jati jabor krehini aphan sitame, kesung keso chevan pulote, pamedundet, pamedundet ajakong ke, nangtum Arnam pharo pensi, nangchitikang pangthim thu nangpo, nanglang nanglu ne, kardom kardi, anthu anlok anme, hanmi hanmoi, horpo horlang, kecho kejo nanglang un-e nanglu un-e, ade angkroi ame kano hi pulote nang Hemphu nang pini arni pen ardi ar-e nangphai tekang nangte ana. Nang lun lun ho. De phi na. Phi kadom de phi. Phi Aphi horosima kadam pipi to non nangso aphan. Lun pilun tha, lun ingthur tha, lam ingthur tha, jakong nang hang, horang nang hang. Oh, nang nephi kadam pi to. Lun te-ot pitha, lam te-ot pitha. Lun jakong, lam jakong. Nesi hukum nangpilo, horang nangpi ho. Jakong nang hang pilo, horang pilo te. Ana. Nang thengri abang jupa. Nang pachingthon ave. Patheran ring ring ring. Kadom methe aphan. Kadom soi pi abang. Nang thengri abang si than pare nangji abang. To, to, aro lun pithu tha, lun pithu tha. Jakong pino horang pino. Nang long ke ang an ke lun temo lam temo pethek ke pethek aning, bang ki bangso le nang pethek aning. Lun kore, lun temo lam temo ta pethek aning, nang Karbi Karbak anak ko sini rucho sa rucho. To pitha. To, to pathek. Te-ot pino, pate neri, pate neri ho. Lojor ajut jang. To, to pitha, pitha. Jopar niki bang ruthai bom nangphan. Pathek tha, pathek tha. Lun bong oi, lun temo arna. Lun kuru sarpo kar sarpi. Oh, lun kuru sarpo arna. Pathek tha, pathek tha. Jang tapu tha. Okay. Kesiri chupi kang. Chokang podam. Ai, chong, chong. Thekthe dulu. Thekthe dulu, karbala. Ayo. Ulongri arna. Penpi longri pide nang. Seng akhala an. Ne nang raplui jang keje thekthe charna. Jon arna phumu krang ranam tadin bo ine pha. Din ri na de phu, lun pana chun no. Pathek no, pathek no. Pathek no ne hukum hang pi ano, pino, pino. To, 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 palun no, pader no. Ne lun le lo. Ne ning lo le lo. Ne chuningri. Lun chuningri nangpo, lam chuningri nangpo. Lun jir, lam jir pen ne ne chuningri pu seta, ne so ne su aphan ne kachematha pen ajo. Dak ne ning lo. Nanglerokpo, ne lun thekthe, lam thekthe. Nang lun lun thekthe, nang kan lun thekthe, dak thekthe lo de. Mesomar kachiri. Amat dak si. Kephu longri arana. Nang pajut pi noi nang lo. Kephi longri arana. Kehengpu de arana. Tane nangjang serajang. Talun temo pen an kelunji penang bang. Tanang so Karbi arana. Keso Karbak arana. Kelongri Hemphu nang. Kesamri vang pen an. Kemen monang tarang. Kehirjum menang hang. Taso Karbi arana. Kejun hor pohor alam. pirthe adang keraikomji aphan keraidun pachita. Tane nangjang serejang kedun jirdun tema kejakong apara. Kejakong apara kebidi lunjira kenangmung katika kehengpu peng arana. Keton beleng arana, kebong sakhi arana, kehengpu hem arana, kehem hemde arana, kehengpu peng arana, kenangjang ahambang bang arbung nangkekang, ke-arbung nangkekang, kehirju menanghang. Serdon pudon kang, keserdon punangkang, kekengkang kapangjang, kedon punangkekang, kehirju menanghang, keso surai dunang, ohengpu peng arana. Bailongri havar an, kelongri piklar nang, keso pirthe adang, pini rani an, kedim klong an kevang, kenangjang ahambang, kesaru sareng an, ke-ure chingdon an, ke-akli mangpharan, kejojeng oi kevang, kerasong piklar anang, keborkan nangchohang, keborkan pinoi nang, keron ba pachitang, kelohung ikevang, behengpu temukra. De, jo pini arni te, jo pada pada pini arni te. Jo nangpehuri cho, nangpehori cho na, nangpehuri the, nangpehori the, nangdori chini, dorbar chini. Jo nanglongri sarpo, nangchap sarpo, nanghengpu mukrang anam pharo chini richo pen. Nangtum anam pharo, ani pharo, nangtum anam hempi ripi, anam hemthe rithe, nangtum hempi anam hong pharla, anam hemtun anam hemme anam. Methang Karbi anam Karbak anam Karbi Hongharik, methang jutang ethe jubar ethe, ser pendeng, rup pendeng chingthang. Nangtum pendeng nangchingthang, sopor nangchingthang, pendeng nanghang, sopor nangchang. Tong nangchang, beleng nangchang, hangpung nangchang, long nangchang, nepung nangchang, nangchang, tham chang. Hanmi nangchang, hamoi nangchang. Nangtum thap nangchang. Te jo nangtum anthu nangchang, long chema nangchang. Te jo pini suri aphan pharo aphan puna. Te nangpehuri cho, nangpehori cho, nangpar cho, nangpanar cha. Jo hongjai hongme hongteku along kecho hamphang kecho hamphang atum aphan anta. Jo lake keru along kemang along. Jo lake teku along kemang along. Mate jo. Ningri along ninglak along ta. Pechun anoi pechok anoi keso along kangthak along kesung along keso along. Ta jo nang, jo rangme rangno nangphan nangno ta anta. Nang helo kangsai neng bang kangphai neng bang. Nangpehuri cho, nangpehori cho na. Nangmen nangtaram, nangmun nangtaram, pu longri sarthe katarang sap. Jo netum ta jo kangting lon si netum ta kecho asan kedo, jun asan kedo. Nangvar nangcharbang, nangpu nangcharbang, hamphang along, hamchong along, nangsong dang, nangsong dang atum aphan ta. Me pidun nang, chok pidun nang, kare pidun nang, kadang pidun nang, kalapang nang, kalachor ta tiku ave temang ave nangji. Jo lake, rit kedam, echai kedam, kithi kedam, konat kedam, chejong kedam, cheje kedam. Jirlo kedam, huku kedam, huki kedam. Tangte jo lake, bida kedam, hikha kedam, chingki along, chethan along, an along, roi suri, lang yang suri. Kedam along, kethe along, chingki along, tan along, ansa. Jo lake, dak paklar ring rehi, paklar ring rehi, pethe munjin pethe nei. Nang helo, phu peng rucho peng jo rucho nangtom, longri thedung, longpa thedung, renglo sarpo, renglo sarpi. Hemphu puthe, hemphu puthe, hemphu puthe, alam pharo, arni pharo, longri thedung, longpa thedung, hemphu sarpo, hemphu sarpi, longri habe pi, habe kethe, habe akong anak, te longri nangcherai, longpa nangcherai, nangtum tin nangchini, ko nangchini, lasi jo, kechong ton, kechong deng, kechong nangdeng, nangvar nangchele, nangpo nangchele, hormai horthai nangchele, anthu anlong nangchele, te nangron aphi nangbak aphi, hirjume hajume lun lam temo pen, jakong nanghang horang nanghang aphi, nangso hamphang nangso hamphang pen, hirjume hajume nanghang aphi te netum ta, kecho asan kedo, kejun asan kedo, lasi than langno, thili langno, abor langno, akrang langno, song langno, maya langno, hobai langno, thi langno, thengmu langno, thengku langno, thengku langno, thengthang langno, bam langno, bi langno, horpo horla amur keho kepik nangne dam ta, ardi ardi nangchingphai tekang dang nangherpo arnam pharo te. Ha? Ajeng sirkep, aroi sirkep. Nangtum helo keme kechok an. Ma pini la. Itum abangke aphrang pen ahut pen pu abangke Mirjang thu pen abangke Hemphu Sivo pulo, non abangke penghu pen non richo puta pulo, Hemphu riso sangsar kelang ke vo jon ke Hemphu sangsar labangke Hemphu ariso ta do, akesar ta do. Akesar abangke rabasor peng abanglo, ariso pen bang mongmom kirirum todun abangke Hemphu sangsar abanglo ke. Dei, mo-an ta chini ta melo, lake ariso dolo, akesar dolo, lake pini ke ariso pen akesar kachibidai ma arni, atarik arni lo. Lasi kecho kachepek, kejun kachepek nonke ladak abangke karkli kaphi pensi chipi chipajirdun ronglo. Mirjang thu pen pusita dak abang karkli kaphi pensi pidun ronglo. Puthakthak Mirjang thu Hemphu Sivo pen ta, Hemphu sangsar pen ta isivet lo pusi pachini dam ponlo. Solangdo rat Karbi do-an, jutang do-an ron aphan ta. Lasi mo non aphi chini ponbom, thek ponbom ponte pu. Ne iphrang kevang aphan ta, kadokave aphan ta ne ta chini ponlo, lasonsi ne ponlo. To, ne nangsi la-an si ington chot. Te neke kethek ason ta thangta ave. Ta neke phi atum ri thu atum ri neke chevang, neke do, neke thak ke. Neso ke bisi abang. So aso keso pen kelong ajoine kevang. Jo abang hala osomar phurphra holang apot. Bang pipine olom ta ho, kebaji ta ho, kepathu. Amat koson ne bang. Than theli anam tong bang kangbai dun phine pine oso bang krep tak lo. Ka oso hem chevang lo, owai ne nephu arting ong pulo. Po nangphu arting ong kalilo neke. Ai don arau atum bang. Bisar damji kedar damji along neke kedunji. Nangchethan tap ri ho neke tangka ta ave, paisa ta ave pusi ne chipu. Amar oso bang. Aro aphi oso bang ke owai kali te ne nephu arting ong pi apollo ne pu amat. E pu akam lun te da. Aphi along le dam anak. Oso aphan ta ne chevanlo tovar beng an. Oso bang o neke nangpale dun un-elo vai nephu arting ong pu amat ko ne hem chethan nam thukok. Hem chethan nam thukok si ne veranda alongsi ne tarlimpi, pelimpi, uhu maida bi pitekang si ako ne. Oso aphan pabi pangkang lo si ne ka kobor iphi akeng di ne kevang. Iphi bang nang adilo nalo ma sarpi nangke. Mama ning kangsam nang nalo ma dam pi akam ma nangkevang. Pu ma uphi pi akam ma ke ilo neke nangkiri ne kevang ke. Neso kebi bang ke son son akeso, son son akesung si neke nanglong kevang. Pulo aphi bang nangpulo. Iphi bang aphan nanglodun thulo ante to sarpi, ne jangthu nangtharam dunpo. Laso jangthu. Kidamoi, vitdamoi, aphu aphang vitdamoi, pu bang nangpidunlo. Mane laso jangthu cheponpi pen oso aphan amahang ta ne hidamlo, ari apeng ingthronlo, ka-ose abang ke. Ani atum abang kevanglo, ani kapa ani atum kevang mani, ka-ose abang ke. Amat ani atum abang nangpulo ovai lake, pen baji klep dak le aphu pine attention dokokji monit. Apo hojai ta cheponsi kason kuri dam nangji bo. Amat aphi abang nangpudun. Oso ta vandet tha aphi pulo, sarpi pu amat oso ko chevan thudetlo ne. Amehai aphansi, amehai agari pensi netum kevang. Vanglo, par oso abang aphan dak chevandetlo, chevang aphi abang. Bang jangthu nangmalis dunlo, nangpherem dunlo, bang jangthu pirthe nangmalis dunlo, jalo amat bang. Sarpi nangtum ke, aso so aphan ke, nangtum si karpi nangji do, nangtum dam so so aphan le arpi pine sarpi, pusi. Ningve amat thek ningve amat si nangtum karpi nangji pu amat neta ason amung ta dokok jai ke amat laso ajo amat arpi phirlo, ne so so aphan si netum chekhi. Karkli abang ta ne so adak vang abang si parklilo. Lasi oso ta keso ta medetlo, ne ta medetlo. Amat ne nangpu ta lasi nephi akengri phu akengri chevangverlo, pon ne lamthe kelang si. Chelonglo, ne so chelonglo, ne nening kachingsam seta pini ningkan ko-an ma ta ne kam jam ta ne cherapdunbomlo, iphi phu aphan ta ne chehokbomlo. Ne hem arbung arthe along ta ne iphi iphu dolang pu ne chekhibomlo, chedatbomlo. Lapen ne so aphan ta ne chethanbom cheparebomlo. Ano pa ne than-ik thelo. Pu phi atum than tha to. To, than tha. Than lo. Pini kopisi dak nangkedun ma? Phi akengri along ke bang lang chethan. To, phi to, phi than. Neke pini dak nangkachetongdun abang ke neke aphrang ne kardom tang kardi tang amonit penak ne ta amatsi laso ne kardom kardi arnam abang ke dak aphi ahem si nangthonkoklo. Neke than lethot lethotlo. Aphrang ta ne thandunlo. Tame daksi nangthon thukoklo, amatsi ne ta daksi pu cherap chetodunbomsi ne ok ne pran ta melo, hem ihum aphan ta, ban ne methang pran aphan ta, kopima ne kelong thek ason an ta dak cherapdunlo, chetodunlo. Amatsi netum arbung si netum arphi sita pu si maju maja no ma ke jethe jeng an ke dak dunde dodunbomlo. Lasi pini arni ta ne hem ne hem kangthir arlo le dodun longle ta dak hon ke nangdodun ne pusi ne dak. Kuasa beta dokan daru pen ta ne. Ajangthu ta dhu ta lasonsi ne cherapdun dak. Phu atum aphan, phi atum aphan pu, anam pharo atum aphan ta ne ladaksi. Sap sap ta ne aningkanvang nangcherapdun. Ne dak kacherapdun athe ke ne arnam ke daksi dodunkoklo. Alam abang ke. Ante ne ke la-an si tonkok pu bo. Ne te tilu. Ton te pu. Maju sele ta ne than de. La than de, o la than. O la than. Than, than ni la, ni than tilu la ke. Than ne ke ne ke. To than to. Chini la. Than le pa than to ne. Than phi ta. Than tini ero, than tini. Kara thego ale. To, ethe ba. Ethe ba ga phu keso daksi ke melo. Nang, nangpudun. Nangpudun noi. Nangpudun noi ente. To ahok lo. Karbi Solang Dora. Ahok lo bang. Neta chowa jun woi ta. Charju chingki chethan nangkok po. Arnisi ko, arnisi arni. Dak bang phu Longsing Dera ta keso kachelak, keso kamanghu kamangram. Jo, ke kathap ke karphu ason nangmande. Ma karjulong thap, karjulong phrung. Amatsi dak nangchelanglo. Iphu nelong le nangchelang kali, iphu iphi alongsi chelang. Ta iphu iphi along chelang pensi keme kechok. Arnam arni than imum pere ponlo. Ethan imum pere ponsi non keme hirjume, keme haijume. Matha nangne, jadi nangne asopi, netum pameji, netum pachokji, netum peklari pusi pemedunlo, pechoklo. Manghu kedo, mangram kedo. Palo he kedo, palo he kedo, arjulong tap, arjulong kru, lasonsi dokok, arnisi ko, arnisi arni. Amatsi, jo arnam le arni lo lote, mani lote, machan lote, meji, chokji, me longji, chok longji pu. Amat non, dak arnam iphu iphi kethan ateng pensi mani lo, machan lo, lapen kethok kejir nangji an pine song murti tangho, song bang maya tangho, pine Hemphu, rap asor amen amun keng ke ma keng keng. Seta tirim tiram chingduk nangji, chedove nangji. Pen lake keklem kedam nangji angthun aron angdeng do. Seta keklem kedam nangji angthun aron angdeng pen abang ke aman peng chechini tong thekthe apotlo, chini chini maduta. Ta kachini tong thekthedet apot. Ta kachini tong thekthe pen pusita pirthe along ke inutvet arnam ke rai un-e. Hemphu pharo, Hemphi pharo si ikerai, ikelang, ikanghon, ikejinso. Hemphu pen chenglok, longri thoi. Longri thoi pen chenglok, sining recho. Pen Hemphu, Hemphu sita Mukrang arnam, si arnam pharo. Lasi irai ikom kelang, ikehon chejinso pithe. Muhet penta, lunjir, lamjir penta arnam, sumsi bang charju ta arnam lo, chelun ta arnam lo. Ma, chelun chelam lo, mate charju lo. Setame bang lam lun ke ne kemu thekthe, than thekthe. Apot nang nangthan pitha pusi nangthan pidunlo. Pirthe chiklo arni ketur angdeng an, Karbi Karbak dukjir duksang aso chot kali. Mate monit monor marat mareng jati jabar krehini setame. Pi apotlo ladak kethan aret, pi apotlo dak kaningje ret pulote, Karbi Karbak aso atum setame lake buja buji bujai dun melo, pachini dun melo. Arnisi ako akesung doctor along lang thai memedetlo. Doctor along lang thai memedetlo, kememedet kopi apotlo. Peng Hemphu kardom song ta arlu ret, phere there, arjulong tap arjulong phru ret. Amatsi dak banta vanlo, bohot vanlo, banta bohot van pen langdunlo. O lason ase arkli nangji, non amat lake rati koina ase arkli nangji, non amat lake song bang maya ase arkli nangji, non amat song therik ase arkli nangji, non amat sengkun pharlo, avur arkli nangji, rongbin mekbin arkli nangji, arkli-etlo. Arkli-et pensi non kemesi arnam pharo pen chingvai pensi nangthanlo, arnam pharo atum pilo nephan nangkethanpon. Ante asopi pu kalilo, neso neso atum ke chepeme chepechok thedetlo, netum ke tirim tiram pen arnam chingvai, chingsai kecho kejun arnam apot pu kalilo. Latum ahem atirim atiram ke, la tirim tiram aphan kachingki kachethan nangji angdeng anghoi ta dokok. Apot arnisi ko arnisi arni. Peng Hemphu pen le kapachochot kali, longri pen le pachochot kali, sining recho pen pachochot kali, than thili pen pachochot kali. Arnisi ko arnisi arni arnam methan tang ipere tang alam ke ahoklo. Po marli pai marli atum solang do do-an arat atum sita. Bang arnam arni kethan ateng, arnam arni kethan ipere ateng pen ke latum chomangkan, alangtum karcha, ase kechak dokok. Chomangkan kechak pen arkledet mat angtong armung san arelo, puru phandar san arelo, choklem chodam tangka maha anta san-etlo. Amatsi tirim ingduk pidamlo ne bang. Tirim ingduk pidamlo. Amatsi tirim alangtum archungpilo. Vo kethat along ta tirim alangtum ta archungpilo. La-ansi non bang si karkli ajakong longlo. Non ke banta ta lang unlo. Non abang ke bang arbung arphe ta nangklarbomlo. Lasi solang do ara. Neke lapu-ansi lamthe than un thekchotlo. Lasi madu sita ili Karbi Honghari akhai pulote tirim pen arnam jongsi me-etlo pulote akesung ke tirim pen arnam si pejokdunji. Tirim pen arnam jongsi memelo pulote jat krehini suri pharo le than thili charkli eta me-un-e. Me-un-e kopi apotlo kemeji atovar kechokji atovar abang ke than thili aphan ke sining recho arnam si bang jakong pidet. Horang pidet, pekdet. Tirim tiram atum ta bang arbung jorthor marthu thengmi. Kopi apotlo arbung jorthor, arbung jorthor aphe jorthor, arbung dongdai aphe dongdai. Tirim le nang me-et te arnam ta me-et. Arnam le me-et te tirim ta nang me-et. Laso tirim aphan ingduk tangdet le, kaita me-un-e. Sining recho arnam thok tang-et ta, kaita me-un-e. Peng arkli eta me-un-e. Thoi longri arkli eta me-un-e. Pulote itum ke arnam arni kerai re, koso arnam lo keraiji, Hemphu Jisu kedun, aron atang imi kedun. Ata mo sar alam ke lamdak mate, rithu ke nanglam. Rithu nang ke la thakthak, sar palamthe alamde ne ningje thekthe. Ta mo kirithu nang ke alamthe asangtar keklo ke, lake edeng kroi ke, longle keklokle. Songsar si nangdengde. De, kali ma kalang. Laso arnam pinak pini arni itum Hemphu Sip. Sip lo, itum ke bang akhei pen ke Sip lo di. Ata ili Karbi kaphiju aron pen ke Hemphu duari peng arnam. Hemphu kuru arnam. Hemphu kuru arnam lo po. Pini itum ke arbung Hemphu si arkli nang mati. Amat lasi Sivoratri arni pulote Hemphu kuru ase he. Hemphu kuru ase he di madu sita arkli no. Sivoratri arni pulote arbung si Hemphu, arbung isi ahemphu asangtar charkli no, Mukrang kali Hemphu. La-an lote anke ningkan le phak ningkan le chorta dam me jumepo. Langroi langjeng pangkai sita, ma than thili sita, than nanghong thili nanghong ta, bang Hemphu Mukrang si nangsaipo. Lasi Hemphu Mukrang, Hemphu ase, Mukrang ase, Hemphu nangsai, Mukrang nangsaipo. Dei. Lasi ahokpet si neke nangkethan dunlo. Lasi arjung tung abang ta do, arjung tungte abang ta do. Mate thektong, chinitong, thekthe abangphu abangphi aphan sita, itum aphan arnam atum, arni atum si ipere ponpo, ipheleng ponpo, mate ipeme ponpo, ipechok ponpo, neta lam ningje thekthe u. Sitame non pirthe along ke, mindar along ke, itum ta ahok lo. Hem angtar ke, rit angtar ke, ha, songsar keplang, bangsar keplang. Songsar along, bangsar along si kedolo. Ta Hemphu Mukrang aphan jakong horang songsar abang pipe pulote itum aphan nangkerai ke songsar ke bang achar pen angtan atemon atipli. Ta temon anglolo pulote itum ke temon ta chingbedun nangkok, tipli chingbedun nangkok. Pi apotlo temon longpo sarpo, temon longpi sarpi. Pi apotlo long kuru sarpo, long kuru sarpi. Pi apotlo chikli sarpo, chikli sarpi. Dak dolang. Pirthe keplak, kephe. Keplek dolang. Sita ne horon thek-o, ne jutang thek-o pu aning kali. Horon jakong, porom jakong, puthi jakong pu alam dolang. Lasi horon along, jutang along sita lake nang ok chodun horbong chepontha. Kurusar pen habe haren. Kurusar pen habe horon re pulote okjor le chohang ta keso ta meme. Hang pakejoi nakji. Kurusar pen habe along okjor hangdun. Kurusar along okjor achor itum ta do. Habe along kachor-i atum ta do. Lasi kurusar pen habe along okjor pulote hala keso abang neke kurusar along ni, neke habe along ni. Ante la kehang aling jongsi hormai horthai kehang, hormai horthai la okjor okme hangpidundedet pulote la ta isi apap do. Ma hangpidun pusita alam thandun jirje pulote hala habe haren kurusar atum ta horon pijir thekthe. Laso arnam pina. Dei. Solang do do-an atum sitame nangdiya suri nangdiya pharo ponnon. Ne horon jutang thekthe, ma lam than thekthe ki thekthe ta. Lam nangpikeng utha, ki nangpikeng utha. Ne ta longri sarpo, longchap sarpo, Hemphu Mukrang arnam pharo. Bang rideng ripak nangsonglo. Nardom nardi nangji pulo. Ne ta kelet do-i ne, kephet do-i ne. Sitame Hemphu barithe pulone bari-e pulone iphu aphan ne photo arje atemo cholang ponbomsi ne ta thek ponbomlo. Ne chorolo iphu barithe arnam iphu aphan, iphu songja sarpo aphan ne choningri ponbomsi ne ta thek ponbomlo. Lasi solang do do-an arat atum sitame nanglangdunnon. Mate nangchinidunnon, mate langtung atum sita nanglangdunnon, langtung atum sita nanglangdunnon, nang sorsa atum sita arnam si. Arnisi itum aphan ke ichethe ke nangkethip nangketheng, mate arnam atum arideng aripak athaksi itum achethe kedo. La-an chalo, sodang, solang do dora, solang do arat do-an atum sitame, ne lam ta ningje thekthe-o, ki ta ningje thekthe-o. Sa keme kechok nangji, pirthe keklar nangji ke, non itum pirthe along kopi apotlo abangphutin, abangphitin, alanghi langhut sita lang kekreng kedo. Lasi Ma Ganga Devi ha imu aphan itum banta bohot pen ajeng aroi along, banta bohot pen choningri re pulote itum achethe ke lang ave pulote rengre. Soksang do-o, thenglang do-o pu aling kali. Lang ave pulo nangte hor ta nangmanme. An ta nangmanme. Lake ipuhui moidai ta ave. Lasi Non pirthe along nangkeklai ke lake Ma Ganga Devi mate hai imu ija. Lasi nangklangpo dei. To, itum chorkli chupijor nang ta. Pirthe along ke, bang Buddhist ore nangthan amatsi ne ta than nangkoklo. Neke kelet kephet ta do mate, nelam ta neke kelai o mate aphi apot aphrang pondet, aphrang apot aphi pondet. Nelam thaba o. Setame neke chokche kelele kethekthe do-an setame. Non kachetong abangphu an abangphi an. Mate pirthe solang do arat atum setame. Ning pekeng non, thin pekeng non, arnam along pen, ari along pen jakong hangpidun, horang nangpidun, pethek pere le thona ili karkli kaphi-u arnam ta, ansose jakong pelong nang pulote, lake Karbi kurpho san kurkre hini atum setame, hirjume ajakong nanghangpi pulote, itum Hemprek aphuthak chot kali, itum Karbi longri, khei jutang, lun temo lam temo ke, lake aso inut banghini atum ta angbip charchak along pen ta jakong longji, mate horang nangkipu, ningkan 10, ningkan 15 along, ma ningkan 6, ningkan 5 along setame, hem hem arnam, hempo arnam, horpo horlang arnam. Hemphu chorkli, Hemphu amen puthekji, longri chorkli, longri amen puthekji, sining recho chorkli, sining recho amen pupon thekji. Dei, to la-an chotlo. Kevang kecheng ke la, nesopi lo kacharli lahai pen lo, nangkecheng chuning pen lo. Ma keso ke-un, phi kengri, phu kengri, dak si, dak pensi chelang ponbomlo, keme angthek ta dobomlo lasi. Chelong ponbomlo lasi nangping ta. Lasi dak nangchetongdunlo.